Think say you dey wise, you be mumu. Okay. Shey, shey. God have mercy upon us. The best of Sabinus been extremely funny. Take a seat, 'cause you might fall down while laughing. They say every day for the thief, one day for the owner. Sabinus don enter better wahala. Watch this funny clip. Oga Sabinus o. Abeg, una money, una money, una money. Abeg, hold change o, hold change. I no get change o. Conductor, take, take. I no understand. Transport of 50 naira, una carry 500 dey give me. How wan do am now? No get na, no get na. Man, I see wahala o. Find change, abeg. Find change give us. I don late sef for where I dey go. Ha! Yeah. Any dropping? Any dropping? I'll stop for front. You dey stop for front. Driver, you dey stop for front o. Oh, who dey drop, drop, drop? Driver, abeg, give me change, abeg. Oga, you sef, you carry 500 again. Driver, abeg, find me change, give this guy, abeg. I no like this kind thing. Eh? No like am. How much change? How much? How much? So give am 200. Okay, okay, okay. You pick am from far. You don give am? Yes, sir. Abeg, find me change, make I settle this girl from the money wey I give you. Which money wey you give me? Eh? No be 500 you give me. You get another money wey you give me? But I give oga money. Una money no be him I give. Sabinus, you no see me wey I go piss now. Hey! I no understand though. How many driver dey this motor? You were not informed. Where that man wey dey for front? Let's look for him. Let's look for him. Hey! I'm sorry o, sorry o. May God not allow them, make them kill you. Fear woman, take extra time to fear who no fear woman. Sabinus is in hot soup again. This will crack you. But for their body, Mr. Funny is just too funny. Enjoy the funny clip. You are a failure. You are a failure. You can never make it. There will be no peace. Even with a 300 naira transaction, Oga Sabinus is still an investor. Sabinus, you and poverty. And woman, Sabinus no sabi anything. This will make you laugh out loud. Another problem. This is so funny. Like and leave a comment to keep enjoying interesting content.